bikin mainan dari bekas rokok. Pertama kita sobek bagian pinggir sobek lagi. Kita membutuhkan sebuah alat, itu gunting. Kita sobek dari atas, sobek lagi dari atas. Kita manfaatkan ini buat ekor. Kita potong dari singkirkan dulu. Kita potong dari garis yang udah ada. Mengikuti garis rokok yang sudah ada. Lalu kita bulatkan, kita gunting. Lalu tekukan, gunting, tekuk lagi. Kita bagi dua seperti bikin pesawat. Kita membutuhkan sebuah karter. Kira-kira sampai 10 cm. Lalu kita masukkan ya, masukkan sayapnya. Tarik, kita lipatkan lagi kayak semula. Kita buka dari ekor ini. Butuhkan gunting sedikit. Kita masukkan ekornya. Lalu kita bagi dua. Bikin kepala. Kita masukkan. Inilah pesawat mainan dari bekas bungkus rokok. Jangan lupa subscribe agar channel kita berjalan dengan lancar. Amin.